Fairen Handel ass net nëmmen eng Noutwennegkeet, mee soll fir Europa eng Selbstverständlechkeet sënn. Mir ginn der ganzer Welt a sou villen Domäne Lektiounen, deels zu Recht, deels hätte mer besser, mir géifen d'éischt virun der eegener Dier kehren. Mee am Handel hu mer awer eng Approche iwwer d'Joren entwéckelt, déi esou ass, datt mer net méi wëllen ausbeuten an och net méi ausbeute loossen, an zwar néierens op der Welt. Dat hu mer a villen Texter, déi Europa verabschit huet am Verlaf vun deene leschte Jore verankert. Et mussen der derbäi kommen an et muss eng generaliséiert Praxis ginn, fir derfir ze suergen, datt iwwer ganz Liwwerketten an datt iwwer ganz Transportweeër an datt iwwerall do, wou e Kontaktpunkt ass op engem Handelswee, derfir gesuergt gëtt, datt d'Mënschen net ausgebeut ginn, d'Natur net ausgebeut gëtt, d'Liewensgrondlage vun de Leit erhalen a geschützt ginn. Dat ass dat, woufir ech mech laang Zäit och am Europaparlament ëmmer agesat hunn. An dat géife mer nach eng Kéier man, op genau déi Manéier, déi ech beschriwwen hunn. Et geet drëms, derfir ze suergen, datt keng Lächer méi bleiwen an datt egal wéi e Mënsch op dëser Welt, deen derfir schafft, datt e Produit oder e Service an Europa ukënnt, weess, datt Europa dofir suergt, datt seng Liewenssituatioun soll eng anstänneg sënn a geschützt gëtt.